bouque di Vernette, ve quissave un peno ommo, que l'ayè non Cornetta. L'ayè un tsapì drolo, avouì an pouinte di travè, plen de soaille. L'ayè un na regotù, le bouigno pouintì é dove pene corne. Mé si todzor triste é solette, tcheut scapon can me vèyon, diave Cornetta. Avèitsa, me trasformo pouì en tseun pe pa me fie recognitre. Cornetta l'a aprotchasse i boueille di veladzo é on ayè de femalle que fiavon bouia. Oh, fio pouì de magia avouì la seundre pe lèi fie rie. Ma l'a ran verchà si le lencheu dza propro. Le femalle son malechèsse é l'an tapoù lèi dive si lo vesadzo. Cornetta, on malechà, l'è aloù i bau. Que bon parfum! Si l'assì l'è délicieux, la crama l'è bien bon-a. Cornetta l'ayè dza coloù to lo premé sezeleun di l'assì, can le bitcholé l'an apersisse é l'an tsachà loia avouì lo baquette. Todzor pi di pli, l'a pensù, aprovo pouì avouì le mèinoù, que son todzor conten é curià. Pèi l'a trasformousse torna en pegno ommo é l'è aloù a l'icoula. Cornetta l'a sautoù si le ban é l'a ranverchà le portaplime. Comme l'è dzen, diavon en rien. Comme l'è amuzan, diavon le mèinoù. Le-z-écolié l'an découvert que lo pegno ommo l'è fran pa gramo. Lli voulave djeusto la compagnie. Ensemblo l'an décidù que Cornetta l'arie poussì fie le seun squerse, ma djeusto a Carnaval. Aprì si dzor, le dzi di veladzo l'an pa mia iau pouie di pegno ommo é lo invitavon i leu fite. Chouin, pe s'amizé, le mèinoù alavon djouì avouì Cornetta pe lo bouque. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet « Des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme ».